Nyob zoo a cas Kab Yeeb uas koj ho muaj mob li cas koj ho tuaj txog ntawm peb tsev tshuaj no thiab os? Nyob zoo cov tub nej sawv daws, kuv tuaj txog ntawm nej lub tsev tshuaj no vim kuv muaj mob yog zis qab zib thiab ntshav qab zib npem yuag yuag na. Ces koj mob zis qab zib thiab uas mob ntshav qab zib yog? Yog kawg. Koj twb mob los tau tsawg xyoo lawm thiab koj ho puas tau mus siv ntau yam tshuaj tej los mus kho koj tus mob li thiab koj ho muaj a kas mob li cas tej os? Hais txog kuv tus zis qab zib no mob mas mob xyoo 2017 los, tab sis kuv noj noj tshuaj tej thiab los yog kuv ho haus haus tshuaj Hmoob tej ces zoo los mus txog rau 2021, thaum lub 10 hli ces kuv rov qab pib mob zaum thib ob ces muab tshuaj lwm yam tsis tshua ntxim lawm, ces kuv thiaj li tuaj yuav ib xub tshuaj no mus noj no ces zoo nkaus li kuj haum thiab. Ces zaum no kuv thiaj tuaj yuav zaum thib ob, xub thib ob yog mus noj ntxiv. Niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, cov nyob tom vaj tom tsev ib yam nkaus cov nyob ntawm no thiab. Mob zis qab zib thiab ntshav qab zib yog ib yam mob uas kho nyuaj dua ntais. Ces yog tias leej twg ho muaj mob kho kho tshuaj Hmoob li ub li no, ho ntxim los haj yam zoo, ho tsis ntxim los txhob tag kev cia siab. Peb ua leej tib neeg nyob nyias muaj nyias roj nyias ntshav, nyias muaj nyias nqaij nyias tawv, nyias muaj nyias ib txoj hmoo. Es txhob tag kev cia siab, tseem tshuav npaum li xav Happy no thiab. Yog hais tias cov tshuaj lwm yam tsis haum tej zaum cov no yuav haum sawv daws thiab. Es txhob tag kev cia siab thiab, es ho tuaj mus yuav noj thiab. Es yog cawm yus muaj txoj sia noj qab nyob zoo ces ua yam twg los yus yeej tsis tau qaug zog tsis tau ntshai pes tsawg. Ho yog cawm yus tsis zoo, muaj mob ces yus ces tsis muaj kev cia siab dab tsi.